So ha guys, pini ke important o laso alam abang ke nanglitum laso apor chula video lang pen pini ke viral aputhak Facebook along photo viral aputhak. Mane bahut monit atum mane Facebook mane jikunu mane anuttin Facebook along stam mane ke-on lo, Facebook le ke-open lo pute mane kopilo, stories along nohole pine reels along theklongvek titi lahai photo juntu nanglitum non thumbnail along thekponlonglo pen title along ta theklonglo viral photo. Bikhoi si pini nangliphan laso video ne keselamlo, laso mane bonai nelo pulo sita ne lason photo, video bonai ne arji dingtanglo, apran dan explain kori olo je lason ke heno photo abang mane hedi amethang amonit personally chepalikledet si kenangji pulo sita chepalikdet titi la alangtum methang si lake ilitum le nanglitum le ke kepalik ta kalilo, ili le kepalik ta kalilo, lake amethang personally si kepalik pinak titi pusi monit atum ke troll kori bomlo, famous bomlo, viral bomlo, lasi neli ta laso aputhak laso video bonaidun nai pusi video bonaidunlo. Lasi guys, nanglitum kechengsi pen last ne pen channel along akimi kevang lam nangtum ta channel an subscribe kori ra bell icon press kori ik ne he. Sita nang isi views aphan kele dek. Already views kevang pe he laso alam along ke lasi main topic abang ke lalo je nangtum a video ta neli nanglitum paklang ponpo, pen laso breakdown ke jodai ne konane dambom ahutsi mane theklong la atumi pu alam ta theklonglo laso photo hini kethom lason a video viral bom le di. Sita chong ma like ekdom non fashion lo, non new generation atum ke lason lo pa ne pan mai ne non dai lo sita mane punang an chethang bom la anuttin a story along ta theklong bomlo, ne ta stories along si laso pine hedi video, pine screen record koridun si bikok le by chance video so akam vangji pen mane laso video lang pen halatum mane juntu kaheno kechoklem nami atum sita mane laso video lang pen alangtum mane choklem haihedet laso asos avedet mane laso asos mo matha nangne daji. Halaso ahut ningkan halaso arloso ningkan la ana nong juno la ana chethang la ana video viral photo viral tangdet ke di netum sita chere nangpo nang laso asos abang matha nangpo sita non arjutanglo non matengnedet lapuson nang seo lasi karne si ekdom la photo video pura kaheno kaheno viral bom titi la pura abang juntu personal cheez part monit juntu a part kachepatu nangji a part abang si mane pura dunia monit an paklanglo, mo phik ke kopulo. Mo kepaklang chepaklangdetpo, mo phik ke monit atum ke chethan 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 chethanpo, family along lerokpo, ik atum along lepo, mo do life along alam dolang, penan mo, penan dopo mo, osomar lahai do pen mo kopilo kemanji mo apai apo asomar atum along than chetheklongpo lake ne pai. Laso alam lo je, guys, nanglitum aphan neli hai aphrang pen ta neli nangthanbomlo je, juntu mane nanglitum personal cheez abang mane juntu mane monit non akai ahut le he, non sita non akai dang ta ili son India along si lahai ke mane pine sanskar do ma dedi. Lasi India along abang ke lahai abang ke mane pura personal chibikok le sita filmi along ke chini na ke pura chepaklang ak sita lake family kali, lake real ili methang life pinak apor la methang life cheporbat nangne. Lasi guys, nanglitum na video clip lahai ta nanglitum paklangpo, okol mane laso video neli kabonai dam a reason ke lahai lo je nanglitum undet te non ke nanglitum lahai personal cheez share kori re dasi kemelo, lake nanglitum methang le personal cheez share kori re pulote lake majok sita share ang koridun abang ave. Lasi nanglitum ning chehang ning chedok sitame lahai personal cheez abang ke nanglitum share chokri jong hai nangning chedok nangning chingsam ta main cheez koson lo, partner ke ili ke chelar un sita epo epai purivar ke methang a family ke chelar un-e. Jong henoi nanglitum nang partner chelar unji, nangning dhor nang belek apinso aphan do unji, akaprek apin lahan aning dokde pusita belek apinso aphan nangtum ri unji sita nangli family, nangli pai, nangli po ke nanglitum larji pu un-e, la main things lo lahai lo de. Family along hedi nanglitum family jong ena lar un-e, nanglitum boyfriend girlfriend nanglitum jimanta sita nangtum lar un. Apak ta seta ji seta nangpu-un-e seta nanglitum family abang ke lar un-e, neli bar bar la repeat lo je, lahelo sobse pen family respect do nangpo, lapen nanglitum asop o pe ri ke-en seta labang ke pudam dolo seta marlo osomar atum aphansi labang ke against det po lasi pe ri lahai abang ke nang abang ke normal lo to, labang ke side bikok lo. Seta main things abang ke jo la, lahelo je, video viral la video aphuthak abangsi neli chingki pudam. Lasi ansose nanglitum neli keningje dam bhul do kechokche do pute nanglitum Nangdiya den he, amut pi alam lo. Sita comment ke nangkuri ne je, neli ke laso video bonai aputhak right marai re aphrang mena neli laso video bonaipo je monit atum nephan pisi nangpupo, oh nang ke lason lo content si kabonai lo kiti. Sita amonit atum mane 1-2 minute a video watch kuri ponpo. 1-2 minute ta langle bon bisi bisi, intro vangpo, intro vangdet pen, oh lason lason viral aputhak alam pupo anke latum bisi bisi 40 second, 30 second lason a video lang ponpo. Damjui titi lo. Anke chininedet po anke hala angbong pulote kopi ta neli ke explain pon ne laso, lason klem lote son heno dagi pu lahai explain kuri pon dokok titi lahai abang ke lang ponpe. Oh nang ke lason video si konat pen nang kevan van ne nang ke Karbi ahotur lo po Karbi atum aphan anong pajuno pusita anong pajuno ke komat lo ili Karbi akhei amatsi akhei pudamdedet ha sita la inut banghini keheno pu pela lo mistake pen jode ne ta la ta kaheno pu pudamde sita mistake pen monit a life along ke jikuno mistake dover tor, life along pulote nanglitum bike kevek le nanglitum example le nangmujo bike kevek hedi accident ji pu majok sita chipu te accident mane koson achanak lahelo monit asos along ke kopuson nang kopitong 1 second along kopitong mathadet pune non ne laso video bonai bom pen ne mo dampo kopitong matha pune laso alam lo jo example alam lo nangte nangthan lo je nang monit a life along ke ajat ta puthekthe accident vangjui titi lahelo mane main thing lo ale accident lahelo sita laso video kelang pen nanglitum apak le lang sita mo aphi nanglitum knowledge dopo je lason mo aphi cheplang ple pusita cheplang ai he lapuson dokok pu je katherak man ke sobse lason do-olo non ili Karbi akhei along ke mane Karbi akhei de sob kuch tribe along sob mane amonit along ta do lahai ke sita ili a Karbi det alam si neli laso personally kabonai Hindi pen le kabonai te kali lasi nanglitum nangchethan non la ingjir atum do-an juntu ne subscriber do-an sita nanglitum laso karne ke neli video kabonai dam ateng ke hedi nanglitum aphan mo aphi lason cheplang dari pu alam lo kadokave non akimi generation kevangji atum an aphan an choningri lo je lason mo aphi lason choklem kledet nangji pusi nanglitum aphan choningri lo de guys. Lasi bahut alam do-olo laso jo sita neli an keningje damji alam ke do-olang sita neli ningje damdelo, video lahai dinglen po nanglitum bordetpo lasi neli video nanglitum kelang ke langledet titi ke di lasi bor-opo lasi main alam ke lahelo je monit akai along ke kibhul ke sob along ta dolo lasi mo aphi sita diya chohang nangpo nanglitum sita majok le laso photo neli ke laso monit ta chinine, konat monit konat monit ne okol mane Facebook, YouTube lahai along do-o lahai apotsi neli ta theklong loksi okol halatum kabonai ke reaction lahai pidunpo roast video kabonai lasi neli abang ke roast video abang ke bonai la-an sose ingnek un choi nangnelo pulo mo kopi laso aputhak ako ingnek un choi po charcha kuri po an sose viral po laso aputhak anke alangtum ta chetherak na halatum det po lelo kadokave a video along pusita mane kaheno video pulote mane non ke roast video bonai longledet tangpo neli sita, nanglitum sita lasi roast video non ke bonai nelo ne ta lasi okol mane ladak ke explanation si neli pidun cholo je lason a photo mo aphi bhibisot mane live along nanglitum sita pa viral edan lake personal cheez personal parts pen apot lake nanglitum aphan hai mene nanglipo nanglipei atum bihek pen nanglitum la-an bihek thek pen nang lana la-an nangketheng pading, pirthe nangpadodun long pirthe along kopi pisi mane kenangsot ma lahai sita nanglipo nanglipei atum sita nanglitum aphan sob kuch un-e pusita bor-i bor-a pen sita nanglitum pachari long, nang pirthe pathek nong lo chin mane dolo dak baru sim lam neli ningje dam hoilo lasi video abang puta dinglen an lo lasi guys lahelo last kedam lo neli nangphan choningri lason channel along subscribe kuri lang de subscribe kuri na bell icon press kuri na pinsi like mari na lasi la-an sose 20K subscriber family padopo pusi neli nangphan choningri lo lasi ne aso ningje dam chokche do pute nangpakeng dana de mo next video along neli so part bonai det po sita non ke la-an si kangton lo non ke hem dam chelo neke dei.